Aluukkut. Unnuk manna Kuuta nersornaasiuttagaani nersornaasiinissarsuarmut tamaaviivissi ataaseq minillugu tikilluaritsi. Uanga minillunga immaqa. Erinniortut taalliortullu tamaasa nalliuttorsiualaarutigalugit nersorniarpagut. Unnuullu ingerlanerani paasiumaarparput nersornaaserneqartussat. Innersuussat akornanni kina aamma kikkut imaluunniit kikkut nersornaaserneqarumaarnersut. Pingaarluinnaqqeqqissaartutut oqaatigineqartariaqarpoq nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarneq taavalu taakkunani innersukkani pingasuni ataasertoqqarneq. Tamarmik innersuunneqarput, tamarmik tulluukkamik tassunga nersornaammut assugaluarpalluunniit toqqarneqarnissamut. Tassa tamarmik naligiipajaartutut isigineqarlutik innersuunneqarput. Kisianni soorunami taava ataaseq aningaasartalerneqarluni. Taakku tamarmik innersuunneqartut aamma nersornaatitut aamma taanna isigineqarniartariaqarpoq. Maanna 2014-i tikipparput. 2014-imi saqqummersitsisuni pitsaanerpaamik suliaqarsimallutik nersornaaserneqarnissaminnik innersuunneqartut ukuupput. Nanook. Yes. Yes. Kimia. Small Time Stranger. Tassa taakkuupput. Qaa, Juna Inunnguaq. Una allakkat puunnguaq nassiunneqarnikuunngikkaluaq. Ai. Ammarsiuk, qaa, kikkunngooq. Ja. 2014-imi ukiumut Kuutaminngaanniit nersornaat. Taannalu aamma 30.000 kroninik naleqarpoq. Aamma ila kontor kisiat tunniullugu. 2014-imi Kuutamit nersornaat. Qajersippoq. Qatanngutigiit Elsner, Nanook. Yes. Eqqaamanngikkigaanni kina pingajorisimaneraat 2014-imi. Kisianni eqqaamakkit Small Time Giantsikkut Nanookikkullu. Kisianni aamma oqaatigerusunnarpoq taakku marluk. Assut nalunartorujussuunikuuvoq tamatsinnut sisamaalluta toqqaasussanut. Tamarmik nutaavissuarmik nipaqartumik saqqummersitsipput. Nutaaliortuugaluarlutik immaqa nunatsinnorpiarpiarpiaq immaqa tusaaneqartarsimanngikkaluartunik saqqummersitsigaluarlutik. Assigiinngissutitut suna torrannerua avataani isigalugu imaluunniit namminerpiaq soqutigisaq nuannarisaq. Tassa taakku avissaartinnissaat nalunarnikuuvoq toqqaaniarnitsinni. Soorunalimi avataaninngaanniit isiginiartussaallugit pinngitsoorata. Kisianni tamarmi assigiinngissutaa nuannequtaa assigiinnginnami taamaammat nalunartorujussuummat naligiittorujorujussuulluta pointeeraannguani pointilersuulluta toqqaanikuugatta. Pointeeraannguani tassa nikingallutik Nanookikkut toqqagaat. Nuanneqaaq assut ingammik, ukiut sisamat suliarinikuugatsigu, tassa tupaallannaqaaq. Taavalu pilluarnarluni assut, taamatut qinigaasimalluni. Ja. Tassa ukiut sisamat ingerlanerani Christialu angajuga naapeqattaartarnikuuvugut qanittut nummer 3 nipaqassanersoq. Taavalu suliarujussuaagami una pissaaneqaqisut. Eqqarsarluarluta taallat tungaatigut qanissanersoq. Taavalu erinniornikkut qanittut allanngortissinnaaneq. Tassa imaakkami Nanukkimi nutaamik takusutaqarusukkatta. Taavalu eqqarsarluta immaqa filmerpalaarnerulaartumik sanagutta. Taavalu Nanukkitut soorunami ilisarnarluta. Kisianni tamakkua akulerullugit taava allaanerulaartumik immaqa pinngoriartoqassaaq. Taamatut taava tassa iluatsilluarpoq. Aamma ukiut marluk ingerlanerani erinnat affaat naammassillugu malugilerparput nipisorleq tulluartinnerulertoq nuuteeqqamut. Takusinnaallugu tassa immaqa taamatut ingerlaannarutta ingerlallualissasugut. Tassa neriunneq taavalu uani siulleq oqaasiit paariuartigu, aaqqittuartigu, erligiuartigu ipaqaqqinngisaannarlugu. Tassa taava kalaallit pissaaneqaqisut nukittussusaa tassa taanna nuannarigatsigu. Taavalu taallumi taanna atorusussimavarput. Taavalu taannalu ulloq manna tikillugu inuit toqqissisimasumik inuuneq, nuannersumik inuuneq, qiimallutik. Taamatut aamma ilanngussinikuuvugut. Kisianni amerlasoorpassuarnik imaqarpoq, itisuunillu imaqarsinnaallutik taallat. Taava soorunami assigineq-ajorpoq inumminngaanniit inummut qanoq isumaqarnersoq. Taanna aamma pingaartinnikuuvarput. Soorlu uummatit eqqussanerat. Tassa peroriartorluta Christialu Nanortalimmi Ole Christiansenikkut taava anguigaq. Anguigakku aamma assut alutorivarput nipilersoriaataa taamali aamma allaanermik. Soorunami taava Ole Christiansen nipit tungaatigut, taallat tungaatigut, Sikasakkut, Siisisukkut aamma taaq, amerlasuut tassa peroriartorluta taamatut uummatinnut ilanngunnikuupput. Taavalu immaqa aamma taakku Nanukkik ilaat Danmarkimiittut Andreas Maasilu, ingerlaannaq malugivarput taakku aamma isumaqatigigaatigut stili sorliussanersoq. Inspirationi takusinnaagaa tassanngaanneersinnaasoq. Ilaana. Tassa taanna anguniagarput. Aamma pingaartikkatsigu tusarnaartitsigaangatta allanngortittuaannarnissaa. Uaguinnaanngitsoq nuannisassasoq kisianni aamma tusarnaartunut nutaamik takusaqarnissaq. Taava taamatut taallioraangatta eqqarsarujussuaqqaartarpugut qanittut allanngortissinnaavarput. Maani suna saqqummernikuunngila, maani suna amigaataava. Tamakkua eqqarsaatigeqqaartarparput. Massakkut tassa soorunami massakkut suli sanaqattaarpugut. Kisianni una pissaaneqaqisut takuteqqaarusukkatsigu appeqattaartartussaavugut. Neriuppungalu aamma sinerissami tassa appeqattaartassalluta. Taamatut takutikkusukkatsigu taallat erinniornikkut nutaamik. Taavalu immaqa aamma nunarput qimallugu allanut takutillugu nipilersoriaaserput aamma taamaattoqartoq. Tassa taanna pingaartissimavarput. Soorunami siunissaq aamma eqqarsaatigereerparput. Aamma uninnavianngilagut imatut prisitaariaratta kisianni nukissanik tunivaatigut taavalu qanittut soorlu siuariarsinnaanerluta. Taamatut assut tunivaatigut pilluarnartorujussuuvoq. Taavalu tapersersoqataasut Nanukkimi nuannarinnittut malugigatsigu taava uninniarneq pilersaarutiginngivipparput. Maanna nersornaammut tulliuttumut ingerlaqqeriaratta. Ukiuni kingullerni marlunni erinniortut taalliortullu pikkorissut saqqummertartut akornanni isumalluarnartutut innersuussat ukuupput. Rockstones. Yes. We are rock. Aqqalu. Ingel. Kiisalu. Nikolaj Lønstrup. Yes. Pissanganarpallaaqaaq. Juna Kimmernarlu. Ammapallanniarsiuk. Juna, takanna, ammarniaruk. Ta, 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 ta. Talent 2013-14. Tassaavoq Ujarak. Aqqalu Egede. Yes. Tassani nipilersoriaatsit nunatsinni immaqa atoruminaannerpaat, allat eqqaassuutigut soorlu heavy metal nunatsinni ullut sinnerpiaq tunisaanngillat, immaqaluunniit atugaarujorujussuanngillat. Kisianni pingaartumillu dubstep immaqaluunniit Ujaqqap nipilersoriaaserigisartagaa massakkut ila taanna elektroniskiusoq. Tuusintikkaarlugu tunisaqarnavianngilaq. Aamma ulluinnarni raatiukkut uteqattaarluni imaat nipilersorneqarnavianngilaq. Kisianni nutaaliorpoq kalaalerpalaartumillu nipeqartitsisinnaalluni allaminngaanniit nipilersoriaaseq nunatsinnut eqqukkami. Tupassuataarpunga. Qanoruna, ilimaginngiukkakku. Qanoruna, elektroniskinik nipilersortartuugama. Taava tamaani Kalaallit Nunaanni oqarkertorujussuugami. Taava tupassuataarpunga. Imaattoq qanoruna aallartikka nipilersuusiortalaarama elektroniskinik. Taanna tamakkua eqqarsaatiginngiukkakka alla, undergrundsmusikkitut tassa nipilersuusiortarama. Taanna eqqarsaatigalugu nipilersuusiortarama. Taava ilimaginngiullunga tassa ajugaatikkaminga. Tassa tupassuataarpunga. Bassi uanga nuannarisorujussuuakka tassa elektroniskinik nipilersoriarama tassa bassia suleralluarniarsarisarpara. Taava qanoruna DJ-eraangama aamma, soorlu tamaani Katuami nipilersorigaangatta naqqarmioraangatta aamma subwooferersuit atortaratsigit taava taakkua bassia sakkortoorujussuusarami. Taanna bassia nuannaralugu tassa eqqarsaatigalugu bassia tassa nipilersuusiortarpunga. Tassa anguniakkakka soorlu, misigivunga soorlu anguniakkakka angullugit, tassa qaangereerlugu. Tassa eqqarsaamma tassa undergrundiuniarlunga. Tassa eqqarsaatiginikuunngilara inuppassuit tassa nuannarilissagaanni kisianni inuit allanut nuannarisalinnik taakkua kisimi sanarusuttarnikuugama taava ilimaginngiunnikuuara taama amerlatigisumik tassa nuannarineqassallunga. Aap, undergrundsmusik tassaavoq nipilersuutit soorlu raatiukkut tusaaneqarpiarneq ajortut soorlu allaanerulaartut. Tassa nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuupput undergrundsmusikkimi, elektroniskiusinnaapput, rockiusinnaapput kisianni allatut sanaajullutik soorlu allaanerusut. Soorlu inunnik allanut tusarnaartartunik tassa sanaat. Naluara qanoq iluarnerusumik nassuiarsinnaanera kisianni tamanoortuunngilaq. Tassa nipilersuusiorama tassa suna tamaat suliarisarpara soorlu trommit tamarmik soorlu synthesizer atorlugit trommiliortarpunga aamma soorlu naqqaninngaanniit sanasarpakka nipikujussuit. Taamatut nunartorujoorlunga sanarujoortarpakka. CD-nngortitsiniarpunga tassa, aallartikkamali eqqarsaatiginngilara CD-lussallunga tassa, tamanna nunatsinni CD-liorama tassa tunisaalluarnaviannginnama taama eqqarsarlunga tassa, tamanoortunnginnama imaattut uanga nipilersuusiakka. Qanoq, eqqarsaatiginikuunngilara CD-lussallunga. Kisianni digitalimik saqqummersitsisarpunga. Taakku akeqannginnami soorlu CD-liornertut. Qanoq akeqartarami CD-liorluni taava tassanngaanniit tunisarpaa. Kisianni digitalimik tassa saqqummersigaangama tassa uannut akikinnerugami. Aamma tunisakka amerlavallaannginnamik. Iluarneruvoq digitalimik soorlu iTunesikkut saqqummersissallugu. Tassa kammalaatikkalu, naqqarmioqatikka tassa, naqqarmiut tassa elektronisk festivaleq, ingerlatittagarput, DJ-ertarluta, taava qullilersorluta, taava subwooferlerluta. Taakku kammalaatikkalu eqqarsartarpugut tassa Kalaallit Nunaannut angalaarniarluta aamma nunanut allanut. Tassa taanna eqqarsaatigersuataartarparput. Taava angusakka annertulaartorujussuupput uanga isumaga malillugu tassa nipilersuusiakka eqqarsaatigigaanni. Taava taakkua tamaanga pisinnaanngivippugut inuit tapersersuunngikkaluarpata, inuppassuit tassa tapersersortorujussuugaanni taanna qujaffigerusuppakka inuit tamarmik tapersersuinikunut. Ataqqinaammik nersornaasiinissaq ajornarnerpaajutippara nammineerlunga. Tassa nunatsinni annertuumik suliaqarnikuusimasut, erinniornikuusimasut, taalliornikuusimasut, sunniuteqarnikuusimasut taavalu inuppassuarnut sunniuteqarlutik taavalu qanoq taasarpaat. Maligassiuillutik ingerlanikut. Amerlanermik taamaammat siullermik kikkut nomineerneqassappat, kikkut innersuunneqassappat, taannartaa ajornarnerpaarpaajuvoq. Taava kisianni tassa taakku tamarmik Ulf Fleischerikkut, Nuuk Possikkut, taavalu pingajuat aamma qaamma. Tassa nalunartorujussuunikuuvoq, taava pointiinnannguani tassa tassani aamma aalajangerneqartariaqarnikuuvoq taanna Nuuk Possikkut, soorunalimi aamma nunatsinni, nunarsuarmilu soorunami aamma sunniuteqarnikuugamik. Allaat Danmarkimi rappertartut, hiphoppertartut aamma Nuuk Possikkut nuannaartorusarsimavaat. Niarn oqalunnikuuara rappertartoq. Aamma oqaluttuarnikuuvoq tassa Nuuk Possikkunngooq meeraalluni inuusuttuaraalluni tusarnaarsuartarnikuuaa. Nutaaliornikuupput, sunniuteqarnikuupput, siullerpaajunikuupput, ataqqinaammik nersornaaserneqarlutillu. Ilisaritinniartigit, ila. Ukioq 2013 nuuteeqqanik saqqummersitsisimasut pitsaanerpaamik saqqummersitsisimasutut innersuunneqartut kikkuuneri paasilaariartigit. Yes. Ukioq 2013-imut. Kali Mathiassen. Kiisalu Katsi Kleist. Kiisalu Søren Alafsen. Yes, tassa taakkuupput. Ajoratik. Kimmernaq, Inunnguaq. Ilitsi allakkat puua una ammarniarsiuk. Tassani allassimavoq kina kikkut nersornaasarneqarsimanersut. Pissanganaq. Da, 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 da. Ja, uani takusinnaavarput 2013-imi nersornaat. En, to, tre. Katsi Kleist! Katsi toqqarneqarpoq. Nuannersorujorujussuarnik erinniornikuugami. Tassa Koda tassaammat erinniortut organisationiat. Katsi kusanartorsuarmi nutaarpasissumillu nunatsinnilu nipilersornikkut nutaamik kusanartumik, oqaaseqassaq kusanartortaa taanna. Taanna pingaarnerpaajugunarpoq taasinitsinni. Tupaqaanga kissaatigikkulooraluarlugu, neriuutigikkulooraluarlugu, imminut tatiginiapilooraluarlunga, tassa soorunami akissarsissuunga, soorunami uanga ajugaasuunga, taamatut eqqarsarniarsarigaluarlunga ila imminut uppeerusukkamami tupappunga atera taaneqarmat. Eqqarsaraluarama aamma fansarnermik, eqqarsaraluarama alla taaneqassagaluarpoq, uanga ajugaanngitsuusagaluarama nillianiarlunga naamik, sooq. Ila imminut nuannaaqaanga. Ja. Immaqa oqaasissaarutipajaartutut immaqa pissusilersorlunga pivunga. Immaqa inuunermi tassaniiffikka samminerisarpakka. Kisianni amerlasuukuluutigut immaqa tusaaneqarsinnaasarput aamma immaqa erinaatinni. Meeraaninnut utersaartartorujussuuvunga, asanninnermut ningiukkunnut anaanakkunnut, qujamasunnermut sangeqqajaanerujussuusarpunga. Taavalu aamma toqumut annaasaqarnikuunermut ila, ningiukkut soorlu eqqaaqattaartarpakka aamma atiitaanngikkaluarlugit ningiutaanngikkaluarlugu, allat inuit perorsaaqataanikkut utoqqaat taanngikkaluarlugit taakku akuukulasukuluupput erinnianni. Immaqa taavalu aamma sunnertinneqarnikuuninni soorlu tussiutinik assigiinngitsuninngaanniit aamma, qanoruna isumassarsiortartorujussuuvunga. Meeraaninni aamma ningiuma oqaluffimmut naalagiartarfinnut nassartukulasukuluunikuugaminga. Tamakku ila meeraanermiit massakkumut qanoruna sunniinikut. Taavalu aamma massakkut sumiiffik, suna aqqusaarpara sumiippunga inuttut. Anersaamullu aamma tunngasarput assut. Ja, tassa eqqarsarpunga aamma kaammattorneqarnertut ila qanoruna ingerlariaqqikkusussusera annertuneruvoq massakkut. Misigisimagama taamatut nersornaatisininni arlaatigut tunniussisimavunga nuannersorujussuarmik inunnut, naleqartumik aamma. Uffa taakku inuit ila Kalaallit Nunaanniit ineqatikkut uffa toqqaasuunngitsut tamakkiisumik, kisianni uku aalajangiisartut inuit sisamat toqqaasuusut. Misigisimavunga tamanut arlaatigut tunniussaqarsimassuunga. Siunertaanikut una aamma nuuteera saqqummersinneranut tunniusserusunnut inoqatinnut arlaannik atorsinnaasaanik. Kaammattorneqartutut misigisimavunga ingerlariaqqinnissannut nutaanik tunisisinnaasunik tunniusserusussusinik.